Veist. Sæl og takk fyrir að leiða mér að koma að tala. Fekk svona smá panik þegar mér var sagt hverju voru líka að tala, bara ok, þetta eitthvað smá hópur, en skal reyna að gera mér þetta besta. Það kannski áherslu að segja frá því að við hefum haft starfsmenn hjá okkur bæði frá Össur og Lauf og báðir einstaklingar hafi mikla skoðun á hugverkaréttindunum og hjálpuðu okkur svona að móta stefnuna. En ég ætla að fá að segja ykkur aðeins í dag svona frá sögu Minkampers og þá söguna í gegnum hugverkaferilinn. Hugmyndin raun að fyrirtækinu, eða að vörunni, kemur til árið 2011 og hún svona sprottin upp frá bandarískum dropavagni og þeir eru tölvöld þekktari í Bandaríkjunum en hérna hjá okkur í Evrópu og þeir fara sérst af stað, þannig að 2 frændur stofna þetta saman og setja fram hvaða skilyrði þeir vilja uppfylla og vilja að þetta sé svona uppfærsla frá tjaldinu með smá meiri lúxus en þú þurfur ekki alveg að fyrir stóru ferðahísin og það frumskilyrði að þessi vagn þoli nú ýmislegt og við íslenskar aðstæður hrynni ekki sundur á íslensku malarvegum og komist nú bara ýmislegt og þoli sérstaklega það á íslenska veðri og dropalega formið þar sérstaklega hentugt því að vindmótstaða er svona takmörkuð í eftirdragi og bíl. En þetta fyrirtæki er svo formulega stofnað 2015 og þrátt fyrir að hafa báðir mjög áhugaverða bakgrunna og svona ólíka og koma saman að þá annar úr sölu- og markaðsmálum einmitt hjá Össur og hinn er svona meira í iðnhönnun, hann var lærður trébátasmiður og var búinn að læra í keramíkhönnun líka. En þeir átta sig á því, ok, okkur vantar einhver til að fara að tekna vagnin. Og þeir fara af stað og finna aðila, erlendan hönnuði sem þeir fá fyrir sig til að hanna vagnin. Á þessum tímapunkti svo flestir sprotar í upphafi þá ansi takmarkað fjármagn. Þeir ræða við hönnuðinn hvernig þeir geta nú farið að þessu án þess að greiða honum strax í upphafi og það gerður munnlegur samningur við viðkomandi en á móti fær hönnuðurinn að sjálfur að sækja hönnunarverndina. Þar af leiðandi hann þá með tryggingu hjá sér fyrir greiðslu og það var þetta stór plön og þetta átti alltaf að gerast rosalega hratt og varan átti að komast á markað bara hratt og vel, átti að selja rosalega mikið og hönnuðurinn átti að fá greiðslu fyrir hvert seldan vagn og svona þegar verið komið upp í ákveðið hámark að þá myndi hönnunarverndin færast frá hönnuðunum yfir til okkar. En svo gerist, svona eins og gerist þetta í sprotafyrirtækjum og bara í upphafi. Hlutir fara ekki alveg eins og áætlað var, þetta tók lengri tíma, það fór ekki af stað salan, samskiptin súrna og á þessum tímapunkti hönnuður með skráða hönnuðarvernd í Evrópu og í reiði sinni þá sækir hann hönnunarvernd í Bandaríkjunum líka. Afskaplega skemmtilega aðstæður. Á þessum tímapunkti þurfti stofnendurnir að fara í það að fá með sér einhvern í lið að leysa úr þessum hnút og fá lögfræðingar koma þetta að málinu og þrátt fyrir að vera ansi dýrkeypt þá var þetta afskaplega mikilvægt að leysa úr þessu til að geta haldið áfram. Það er kannski ekki skemmtilegt þetta að fjárfesta og tilkynna, já, við erum svo líka í smá deilum við hönnuðinn, við erum ekki með hönnunarverndina, það reddast. En það fyndi úr þessu og bara samið kaupi og greiðslur frá hönnuðunum og það var dýrkeypt, bæði kostnaður og líka bara tíminn sem hefði getað farið að koma fyrirtækinu svona fram á við. En þetta leystist og við höldum á hönnunarverndin í dag. En þetta var náttúrulega gífurlega skörp lærdómskurfa fyrir stofnendurnar og gef þeim hrós fyrir að halda samt áfram og þeir fari það að finna nýja hönnu sem kom einmitt frá Össur og með þar mikla reynslu að baki og
kemur þá með inn svolítið þetta viðhorf sem að hún talaði áðan hjá Össur, að það skipti máli af einkaleyfi að því leyti að hvað það sýnir út á við. Við viljum vera nýjungar, við viljum vera skapandi, við viljum vera öðruvísi og skapa okkur sérstöðu á markaði. Að því að kannski svo hættir að gefa sér að þá ferðavagnageirinn ekkert mjög mikið búið að breytast svona síðustu ár. Það ekki mikið vera svona nýjungar í þeim heimi. En þeir sem sagt bara strax upp að hönnunar þá segir hönnurinn að hann hugsi til einkaleyfis hvaða vandamál eru til staðar, hvernig getið leyst þau. Og hérna sjáðu til dæmis bara upphaflega skissur, þetta svona byrjunar og hann tekur þetta og sestur hann aftur niður með stofnendunum og svona bara hvað viljum við leysa. Við viljum halda áfram að gera vaks sem sterkur og sterklega byggður og endist vel og það farið í það reynilega bara að breyta svolítið miklu allt frá hvaða efni notað. Hann var upphaflega gerður úr trefjaplasti og þau fara raun í það að nota ákveðan út ABS-plast sem kannski ekki skrítið þegar hönnurinn sem við fengum til okkar meðal annars lærði bifvélavirki upphaflega og fór síðar í hönnunarnám. Þannig að hann komið þar með einn ferska vinda að kannski nota eitthvað annað efni og þetta fyrir þá sem ekki vita, þá þetta efni notað í stuðara á bílum og þetta líka notað í legokuppa. Þannig að fyrir þá sem hafa stigið á legokupp, þeir vita að þeir þola það vel og þú kannski minna. Og samhliða þessu farið raun í samtal við Árnason Faktor sem ráðgjafarstofa þar sem að við höfum vist ekki hugverkadeild til að reiða okkur á og þau hjálpa okkur raun að fara að setja þetta ferli niður og út frá því sem að þau vandamál sem við viljum leysa, hvort við getum fengið einkaleyfi byggt á því. Meðal annars fyrsta einkaleyfi loftun vaksins, að fyrir þá sem þetta ekki stóður ferðavagnina, að þá dýnan lögð beint á flöt oftast, flatan flöt og þar vill koma raki undir og oft þessu vagnir ekkert sérstaklega það einangrun en einföld og það þarf að bæta við hitara og slíkt. Þannig að þeir fara inn í það að hanna vagnir þannig að hann sé að svara því vandamáli. Þannig að sjáu kannski eins og það kemur teiknaðar hitin upp að það dýnan lögð á grindur og það sem undir það tengist aldrei hliðinni í vagninum. Þannig að framan á vagninum hitari sem blæs og inn lofti inn í einangrunina og þar með blæs það inn hita undir dýnuna og hitin kemur upp undan dýnunni. Sem að við svona hreinlega þau einu markaði með það og við bara mjög stolt af þessari lausn. Og þar leiðir að það rétt hægt að hita fyrir svefnin, svo bara slökkva hitarinn og fara að sofa og hann helst heitur vagnin. Og síðara einkaleyfið okkar samsetning vaksins og þá var hugað því að við værum hentug til dæmis í fjöldaframleiðslu að ABS-plastið við fáum raun alla hluti tilbúna, þeir koma bara í þessu formi frá plastframleiðandunum og svo bara sett saman 30 stykki og við fengum einkaleyfi sóttum einkaleyfi á samsetningu á vagninum. Og svo ég taki úr orði ráðgjaf okkar hjá Árnason Faktor að í báðum tilvikum var farið hefðbundna leið. Og ég treysti alfarið á þau í þessum efnum en þau sóttum fyrst á Íslandi og svo farið í alþjóðlegt ferli. En við erum líka með meira, við erum líka verið að passa okkur að fá vernda orðmerki okkar og logoið sem sjáuð mitt hérna niður á glærunni. Og við höfum líka sótt hönnunarvernd á nýrri útgáfu vagninum. Og eins og ég tók fram áðan þá erum við með hönnunarverndina núna að fyrstu útgáfunu líka sem betur fyrr. Við erum líka með all nokkra lénaskráningar og sem hefur breyst í gegnum ferli fyrirtækisins og
og það eins og hún kom inn á áðan með, það ýmislegt sko, þú kemur með vöruna, svo þarf þetta að finna út hvernig ætla ég að markaðsetja hana, hvernig ætla ég að koma hana til á markað og það verður ýmislegt breyst hjá okkur fyrirtækinu, hvernig við ætlum að nálgast markaðinn og þar af leiðandi þarfir okkar breyst líka, hvað við þurfum að skrá, hvað við þurfum að passa upp á og ég held að það sé mikilvægt eins og ég hef allan að lært að það ekki nóg að hugsa bara með upphæði, það þarf að vera að fara yfir og breyta og uppfara af því að við erum að breyta hvað við ætlum að gera. Ég meina við lögðum fram með eina leið að markaðsetja fyrst og svo er það ekki að ganga og einmitt gaman að heyra frá öðrum að upplifa saman, já, fólk segir þetta aldrei að fara að gerast, þú getur aldrei að fara að ná að selja þetta svona. En við höfum bara þurft að vera bara svona quick on our feet á fallir íslensku og reyna bara að finna út úr hvað hentar okkur og ég held að klárlega að allt þetta að hafa vendina, það skapar okkur svigrúm í vaxtarfasanum og það skapar okkur vend af því að það ýmislegt sem hefur gengið á, við höfum til dæmis endasamstarf við endarsöluaðila og þá viðkomandi til dæmis hefur hlaupið að stað og skráð lén í viðkomandi landi, hann með heimasíðu með logoð okkar og hann alltaf svona keyra áfram okkar nafni og viðskiptavild og þá gífurlega mikilvægt að vera frekar með vopnin heldur en hinn að þegar svona samstarfi rift að þá getum við sagt, við erum með skráð í þessu landi, þetta vörumerki og þú bara mátt ekki nota þetta í léninu. Þannig að þó að við getum ekki gert kröfu að viðkomandi afhendi lénið, þá getum við gert á kröfu að viðkomandi má ekki nota nafnið okkar í léninu. Og þetta bara til dæmis búið að reynast okkur mjög vel. Og svo kannski ákveðið milestone núna í ferli fyrirtækisins að það komin eftirherma af vörun okkar á Alibaba. Og Kína markar út fyrir sig, svona kannski ekki að gefa það að fara að elta hluti þar uppi, en segir að það fólk byrjað að taka eftir okkur. Við höfum tekið eftir vögnum sem svo sem ekkert líkir okkur en þeir eru komin með gula litin. Þannig að það bara gífurlega mikilvægt að hafa þessa vend í ferlinu að fá þá andrými til að vaxa og finna út hvað þín leið. Ekki bara að þú sé strax kóperar og þetta bara mjög erfitt að halda áfram. Eitt svona hjá hvað að fara að skoða bara þurfum við einkaleyfi eins og ég var að segja áðan, já ég tel það og fekk þessa góðu setningu að sækjum einkaleyfi sem brunatryggingar. Við vitum ekki nákvæmlega hversu miklu máli þetta skiptir fyrir en reynir á og ég held að sem ég sagt, þú vilt bara hafa vaði fyrir neða þig, sérstaklega þú ert að koma með nýjung og okkur nýja vöru, þú ert að reyna að koma með nýja lausnir, samhliða í fjármögnunarferlinu, þá erum við mikið spurð, einkaleyfi komið? Verið að fara að sækja einkaleyfi, hver staðan á því og það svona, byrjast vera svona checkbox hjá fjárfestum og þá viljum við þetta geta svara því. Styrkjakerfi á Íslandi leggur líka mikla áherslu á nýnami og frelsi til athafna sem kannski ekki skrítið þar sem að Tækniþróunarsjóður heyrir undir nú ég er alltaf að reyna að muna hvað ráðuneyti heitir, ekki háskóla sem Áslaug Arna stýrir og þetta markmið þess ráðuneytis að íslenskt hugvit verði stærsta útflutningsgrein Íslands og þar alveg ekki skrítið að við leggjum áherslu á þessi einkaleyfi en að samanskapi svo finnst mér, svo ég gagnrýni líka smá að þá finnst mér aðeins einmitt betur að bæta það til dæmis fyrstu styrkinni sem eru boðið hjá Tækniþróunarsjóð, þessi fræ og sproti að þá spurt hefur frelsi til athafna verið kannað og einmitt og þú fær einkunn fyrir umsögnuna hvar hún rankar í nýnami en undanskildi verkþættir hugverkavernd. Finnst mér alveg áhugavert. Samanskapið það til einkaleyfisstyrkur, svo ég bendi það líka, en þeir fjármagna þá 50% á móti eigin fjármáli fyrirtækisins. Og svo kannski þess á styrkur sem flesti þekkja endurgreiðsla og rannsókn og þróunarkostnaði sem við höfum fengið. Þar máttu ekki telja til kostnað við afla einkaleyfis. En þú mátt
taka til kaupa einkaleyfi. Þannig að það græddi smá á að þurfa að kaupa einkaleyfi að fyrir hönnuð. Þannig að kannski þetta svona, já, það var kannski smá vinn hérna í lokin. Þannig við máttum tína það til. Hvetur einkaleyfi til sköpunar var svona spurningi sem ég varpaði fram fyrir sjálfum mér og hvað okkur varðar þá svarið já. Það var alltaf lagt með þá upphafi að þetta fyrirtæki ætti ekki að vera enn einn ferðavagnin. Svona svo að segja. Hugsunin var alltaf að gera eitthvað nýtt, skapa okkur sérstöðu, þó svo að vera mjög sérstakur, flæki líka hlutina því þá nærðu kannski til færri einstaklinga en þú erum að skapa okkur sérstöðu og það gerum við með því að sækjum einkaleyfið og það að fá einkaleyfið staðfesti þá út til markaðarins að við erum með sérstöðu. Og í samtali við aðra sprota sem ég ræddi aðeins við með að fá fjármagnað einkaleyfið að þá virðist líka svona vera hvati til sköpunar að fá þetta einkaleyfi fjármagnað. Þetta svona eins og kerfið núna, ég vil meina að það gæti verið tala aðeins betur saman. Að það krafa að ef þú fær styrk þá þarftu að fjármagna á móti og svo segja fjárfestar, já, ertu búin að fjármagna. Þannig að þetta svona, ég held að sé, já, alveg rýmið þarna til að gera betur. En svo lokum, þá ætla ég svona að segja bara okkar það sem við hefum lært. Reyna að forðast munnlega samninga. Ég enda lært aðeins þetta bara ekki hafa þetta skriflegt og sæki sjálf hönnunarverndina. Og svo fekk ég þennan góða punkt að ef þú ert takmarkað fjármagn, endilega skrifa niður hugmyndina í smáatriðum getur, póstlegðu bréfið og geymdu það heima hjá óopnað með öllum stimplum á. Takk fyrir. Ég kannski að loka, já, einhverja spurningar? Já. Þegar þið komum einkaleyfi þá vantilega hægt að lesa allt ykkar sérstöðu og þið voru aldrei hrætt að geta ekki varið ykkur til dæmis í Asíu. Það líka fjármagn sem kostar. Já. Það leggur fram einkaleyfisumsóknina og þá þarf maður að verja sig. Já, nú er að muna svo ég geti sagt spurningan aftur. Já, spurningin þá með einkaleyfi tengt Asíu og hvernig getum við varið okkur. Ég erfitt með að svara. Ég held að mjög margir á Íslandi og hönnuður þá sérstaklega varan komin á Alibaba og ég held að það mörg svo maður tekur dæmi bara hönnun. Það til eftir herma af því. Það erfitt að elta þetta uppi í Asíu byggt á bara samtali við okkar ráðgjafa og það svarar oftast ekki kostnaði en það margt annað sem kannski spilar inn í að við höfum alveg pælt í og pröfa pantina vagn á Alibaba en það sem kannski kæmi alltaf sem við vitum að stoppa það að við erum með gerðarviðurkenningu á vagninum þar sem við framleiðum hann þannig að þú fengir hann erfiðlega skráðan inn í land þannig að það eru fleiri þættir sem kannski stoppa þetta af og ég sé ekki alveg hann sé alveg eins en það dýrt að fara að eltast við eitthvað svona sérstaklega kannski í Asíu og kannski svona mati ráðgjafa kannski bara svarar ekki kostnaði. Hver önnur spurning? Nei. Þá ætlum ég bara að segja takk hella fyrir mig.